Sapinngilanga pisinnaavunga 2017 Qeqertarsuarmi qaammatini pingasuni ingerlanneqareersoq naggataarnersiornerat malinnaavigissavarput. Aammalu sapaatip akunneri pingasuni dramamik sammisaqartitsineranni isiginnaartitsillutik suliaannik takusaqalaassalluta. Siulliullugu takussavarput dramamik sammisaqarnerminni kingulliullugu sammisimasaat, tassani Kuno Berthelsenimik ilinniartinneqarlutik. Manuskripti malillugu isiginnaartitsitatsigu. Qanoq ingerlavisi? Ilikkariartarpugut suli. Suna massakkut isiginnaartitsisiginiarpit? Qanga kalaallit 1800-kkunni pisimasut. Illit tassani tunittaavit? Angikkit. Siullermik isiginnaartitsissutit qanoq? Allaanerujooq. Unamminarnerullu. Tikilluaritsi. Sapaatip akunneri kingulliit pingasut isiginnaartitsineq, isiginnaartitsissusiornerput sammineqarpoq. Sapaatip akunnerini siullermi isiginnaartitsinermi sakkussaq isiginnaartitsissusioriartillugu samminikuuaat. Taava sapaatip akunnerini kingulleq namminneq isiginnaartitsissusioriarlutik maani iluminni isiginnaartitsinikuupput. Gruppinut pingasunut avinnikuugamik tamarmik assigiinngitsunik isiginnaanissallutik. Taanna nammineq isiginnaagassiamik isiginnaartitsineq sungiusarnerlu ajornarpallaarneq ajorpoq isiginnaagassiornertaa eqqarsarnakka. Kisianni massakkut takutitassaat isiginnaartitsissusiaavoq, Villads Villadsen isiginnaartitsissusiaa. Inuk alla isiginnaartitsissusiaa sungiusarlugu taanna unamminarnerpaajuppoq. Sapaatip akunnerini una ullut marluk taamaallaat annerusumik sungiusarlugu. Ullut pingasut isiginnaartitsinissamut piareersarneq taavalu isiginnaartitsissusiap oqaluttuartaani ilikkarniarsarnermut atorlugu. Isiginnaarluarisi. Kiakkaat sukkaangaarami Annassuaq Manguaq. Qilalugarsuarnik kalikkaluallaraangami. Maanna naamik ingerlanngingajak. Neriuppunga qaammassuup piniarsuanik pisaqarsimassanngitsoq. Pisarigaluarpagu qaammassuup. Akinianngitsoornavianngimmagu. Qajarsuaq tikileqaaq. Kiakkaat kalpersuaq anguillaarniaqaaq. Kinaana? Manguaq qilalugarsimaqaaq. Inga qaammatip piniarsuanik piniaqqunnginniarlugu tassa pisaqarsimavoq. Qaammassuup iluartinnavianngilaa. Tassa ilumia imaannaassanani. Qangatsiaq mioqanngitsup taamaattorsuaq pisarigaluarmagu qaammassuup akiniarlugu toqorpaa. Anguigarsuarminik kaperiarlugu silaannarmi erfattuummagu taamaallaat saaninnguit eqooraajik katersoramik. Manguaq ukiumik kaannersillaarani isumalluutiginiarlugu tassa annaanialerpoq. Tassa taanna sapeqqanngitsutsiarsuaq. Tassami ajanneqaaq. Ukorsiaa sunaana piinnarpisiuk? Manguaq imaannaanngitsukasiuk. Uinngalu aamma aterimmagu taannalu qaammassuup toqussimammagu piitsuttoqqissaarsimagaluarpara. Manguaraq taamaakkami inuinnarnik pisassaanngilaq. Annilaangajunnaarlusi utaqqiinnarniaritsi. Maqisaaq aggequlaarallaat. Ei, perlilaarnaqaat maaniaat. Sooruna taamaattorsuarmik pisaqaara? Piaarnarpallaaqarmat una pisariaqagiga. Qaammassuup akinianngitsoornavianngilaatit. Aa, nalunngikkaluarpara kisianni qilanaarnermik annerusumillu allaanerummat pilersaakkaluttuinnarakku. Qilanaarlugu naaliinnallaarakku. Qaammassuup iluartinnavianngilaatit. Annersuarmaasiit qaammassuup piniagarsua pisarisimaqaa. Aamma suna meeqqiilaattuppamiillugu. Naagga qaammassuup piniagarsua Manguaqqap pisarisimagaa. Aa, Manguaqqap pisarisimagaa. Ii, ii, qanganngorpoq nioqanngitsoq taamaattorsuaq qilaluallaaq. Kiisami tassa mamartoq. Qilalugarsuaq angisoorsuaq saneqqamiut qernertorsuarnik mitalissuaq. Kisianni qaammassuup akiniarlugu toqorpaa. Qanoq ililluta qaammassuaq saammarsariaraluarsinnaavarput? Atagu misilikkaluassavara tusariartorpusi nuanniaritsi. Seerai tusariaqqusigallaat. Tassa qulliit ikinniarsigit. Qanorooq? Qaammassuarooq akiniariartorniarpoq. Manguaraq tassa toqusussanngorpoq. Naamik uanga saperpara. Allatummi ajornaqaaq. Ukorsiaa annilaangajunnaarlusi qulliit tamaasa paamut allaat ikitiinnarniarsigit. Taava qaammassuaq silatagiuppallaqaaq. Piniagarsuaq pisarineqajutsorsuaq pisarinnguakasimmigaa isumaqarnerpaaq inuutinneqassalluni qassumaak anillutippaalu. Piniagarsuaq pisarinnguakasimmigaa, qaa, qaa, anillutippaaluk. Taama piumatoqaatit anniviginiaruk. Tikilluaritsi, sapinngilagut pisinnaagut naggataarnersiornissaanut assigiinngitsunik sammisaqartarumaarpugut. Neriuppunga unnuk nuannersumik atorumaarlutigu. Qujanarlu weekendertisarnissinnut, nuanneqaasi, toqqissisimanaqaasi, taamalu naatsumik tikilluaqqusillunga tikilluaqqigatsilu. Sapinngilara pisinnaavunga naggataarnersiornissaanut tikilluaritsi tamassi. Tikilluaqquarpaasi. Pingaartissimavarput sapinngilaartut naggataarlutik meeraqatigiinnissaannut aaqqissueqataanikut sammisaqartitsinikut angajoqqaarsiallu weekendertarfiit meeraqatigiissallugit qujaffigalugu. Taava nerisassat sassaaffiutissaat ikani Nerrivioq maanga nammineq tigusassuasi. Maanna sulisitsinnut, Linda sulisitsinnut qujassutissaasanngornermik tunisiniarpugut. Siullermik Tupernaaq Svendsen. Qujanaq aggustimiit novembarip tungaanut aalajaallutit, qasujaallugit timersortitsisigavit. Naak aqqutit ilaanni malitsiinnaanngikkaluit nukittullutit ingerlajuarsimagavit, qujanaq. Qujanaq, Tupernaaq. Taava tullia sulisutsialak. Sulisutsialaavutit sullitarnut pakkutaarinnittaravit tunniusimallutit eqqissillutit oqaluussisaravit qanilaartuullutillu. Neriuppugut siunissami sullissinerit taamannak ingerlatiinnarumaarit. Jenny. Taava aamma una taamani allanneqarpoq. Aatsaannguaq atuakkattut Frederikke. Ja. Timersortitsoq Ilasi Inguaq Martinsen. Ilasi inuk qiimasuuvoq nuannaartitserusuttoq. Aliikkusersuerusuttoq sillutoorujorujussuaq. Aalartorujussuaq. Timersornerup tungaatigut sukataartitserusuttoq aalajaattoq. Napparsimagaluarlutit takkuttarpoq. Tamanna qujan. Sivisutialaavutit. Sitarneq pikkutaamik. Tunniusimallutit. Eqqissillutillu oqalussaammik qanilaartuullutillu. Neriuppunga siunissami sullissinerit taamani ingerlatiinnarumaarput. Naak sivisuunngikkaluarlutit aappat ilagalugu pulaartarputit uagutsinnut qiimmassaallutit. Pisaaruit nikallungasugut qiimmatsittarluta. Qujanarujussuaq. Maasinnguaq. Kuno Berthelsen, Kuno qujanaq qaammat ilinniartissimagatsigu ilikkartitserusutuuvutit ilinniartarnitsinnilu ilikkarippassuarnik ulikkaarpugut. Qujanaqaaq isiginnaartitsinermut ilinniartinnikuugatsigu. Imaallaat siunissami atorluarneqarsinnaasunik ilikkarippassuaqarpugut. Neriuppugut siunissami aamma allanut taamannak ilitsersuiuaannassasutit tamakkuupput. Minipparsi utoqqatserpugut niaqorlutsittaratsi. Taava maligassiuisoq siuariaatilik. Akissarsitinaarniarparput. Inuuvutit qiimasoq, ilakkuminartoq, tunniusimasoq, anguniakkannullu pimoorussullaqqittoq. Timersornikkut siuariaateqarnerit ersarippoq. Imminut piumaffigalutit anguniakkarnik angusaqarusuttarputit. Piffissamik ataqqinnilluartuuvutit inortuinngisaannartutillu sapinngilaat pisinnaavoq ingerlanneqarnerani. Ullaakkut makiarlutit piareersimallutit 10 minut peqataasarputit. Neriuppunga siunissami taamaattuunerit ingerlatiinnarumaarit takutitsilluaqaatit. Utuuniaq Larsen. Sananikuuvugut ukiut, qanoq taasarpaat, årets nomineringer taamatut. Årets oqilaq, Jensinnguaq. Årets oqilaq, sukkangoriarlutit. Årets quguju, John Olsen. Oi. Aamma illit. Oi. Oi. Årets joker. Salluliorusaaginnavit, piareerusaaginnavit. Eqqoriarsinnaavisiuk kinaassaaq? Utuuniaq Larsen. Årets tusu. Taamaalluni stuusuilluni aasiit høretelefonilernut stuusu. Taava Qanoq aportaarpaluttorujuugamiikkamut. Nipaqarani. Tuusuuvoq. Alakkarlugu. Qanoq stikkianiikkatassimalluni. Årets nipiki. Inunnguaq. Kim Inunnguaq oqalukkaanga. Qanoq? Oqaqqippat, ha? Nipikittarnermut ilaa. September pilluarit. Qujan. Ukioq mannaana sunngorlutit? Siullermik maligassiuisutut poortuginnarpunga taavali 20 gange Soorlu 20 gange? Sapinngilaanga qatinnut piareeruaannarmat qanoq sillilaartuaannarmat taava. Taassuma. Qujan. Illit sunngorpit? Qungujula. Sooruna? Naluara. Immaqa qungujulaarlaartarpoq. Pilluarit. Qujan. Illit sunanngorpit? Årets aap anaana. Sooruna taama taanna? Soorlu arlaannik piumaffigineqaraangama, soqquneqaraangama soorlu taamaalileraangat. Aap anaana. Taama akiuaana. Oo. Majoriariarlunga jernmetalerniaq, automekaniker. Garanteret qaffattalaarlugit arlaannik atoqqikkusuppunga. Sapinngilaarsimaninnut qujanaq. Kammalaatit nutaat, nalunngisat nutaat. Unganaalit. Nangaasumik allalerpunga aqagu. Takorloorlugu maqaasinissara tamassinnut. Aqagu allalerama inulluarisi. Takoqqissanerluta naluara qaqugu. Taamaattumik ajunnginniarisi.